เพื่อนๆจ๋าเอพิโซด4นะคะ4นะคะตอนนี้ก็คุณซิฟสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวจะแนะนำนิดนึงอันนี้ก็ขาหลังของแฮมออกมาแล้วนะคะที่ว่าเอาทิ้งเอาไว้ในตู้เย็นหนึ่งคืนนะคะแล้วก็ส่วนอีกชิ้นหนึ่งคือชิ้นขาหน้านี่เอาหนังออกแล้วนะคะหนังเขาคุณซิปเขาเอาหนังออก skin is over there นะคะ Already took the skin off นะคะ this one แล้วก็เขาก็ตัดมันจะตัดสกอร์มันเป็นแบบเป็นเหลี่ยมๆก็เดี๋ยวถ้าเกิดเราอันนี้เราก็จะเข้าทำอบ slow cook นะคะรู้สึกใช้เวลาเท่าไหร่สกอร์เด่น Right, this will give the spices some place to go into because we're going to put a glaze over this at the end. So we're going to cook it first in an oven. We're going to put it in this roasting rack and put some water in here. We have some star anise. A couple of star anise in there. Right. And we put some cloves in there. Clove นี่มันอะไรอ่ะwhat is a clove In Thai? I have no idea. And we'll put a couple in for good measure. แล้วก็พูดลงไปในเห็นขนุนด้วยขนุนเพิ่งตัดมาจากหลังบ้านทิ้งเอาไว้ให้มันลืมต้นสัก2-3 วันมันจะได้หอม This will make it smell very nice. Give it a nice flavor. And then we're going to glaze it with honey. กักกันเนาะเนี่ย star anise แล้วก็อันนั้น clove Honey cinnamon sauce, and you can also you could also glaze it with a mustard เคลือบด้วย honey sauce. เคลือบด้วย mustard sauce แล้วก็อะไรนะน้ำผึ้งแล้วก็เอาไว้บนนี้ทำได้ว่าสมัยก่อน So this is the front leg of the pork. Like, can I have one? Yeah. Put like that. Just push it in. Yeah. Help. Okay. So we're going to put some water in here, and then we're going to roast it for about 2 hours. Just a normal water. Just normal water, and roast it for about 2 hours. Roast 2 hours 2 ชั่วโมงแล้วไฟเตาอบเท่าไหร่คะ What is the heat? What is the heat temperature for it? Fahrenheit is 325. 325. What? 150. Yeah, it's about 150. For how long? 1 hour. About right? 2 hours. 2 hours. And then the final hour, we'll turn it up and put it up to about 2 ชั่วโมง almost 200 actually. 2 ชั่วโมงแล้วก็ปรับอุณหภูมิขึ้นไป200 And then that will get it crispier and browner for the last hour. And then we take it out and put the glaze on it and put it back in for about 5 or 10 minutes. Then. ไฟอ่อน2 ชั่วโมงแล้วก็ออกมาแล้วก็เพิ่มไฟเพิ่มไฟ200นะคะแล้วก็เดินตามมาเปิดเข้าไป You can see that pan has had a lot of use. Yeah, of course. It's all bent up, but it's a great pan. What is that? Can you check the temperature? I haven't set the temperature yet. It's just preheating, actually. Yeah, anything. So
2 hours so we put up until 2 hours this one okay 2 hours 120 minutes and I think the it's temperature okay should be at let's see 350 is 180 180 yeah 180 and then the finishing temperature will be That's about high, 230 actually that high อ่ะโอเคเราก็ทิ้งเอาไว้2 ชั่วโมงวิตายแล้ว แล้วเราก็ค่อยมาดูกันใหม่นะคะ จบแล้วค่ะคลิปนี้สั้นๆ